Halo, selamat sore guys. Kembali lagi ke channel kita Cabro 09. Jangan lupa di subscribe ya. Ini dengan driver kita Bang Tahir, dengan senior kita Pak Adi dan Pak Santoso. Kalau kondisi ya musim hujan kayak gini lah guys, jalannya terlalu bagus. Mantap. Oke, terjadi insiden. Lewat. Oke, teman-teman, areal kita lagi banjir ya. Beginilah keadaan areal kita sekarang. Oke, ikuti terus Mas Bro perjalanan kami Cabro. Tonton sampai habis. Bang Harin ya, lokasi sekarang lagi banjir ya Mas Bro. Nah, beginilah keadaannya Mas Bro. Oke ya, lokasi sekarang kayak banjir. Nah, ini dengan Mas Adi. Kalau yang ini dengan ketua panen. Ini ketua panen kita Mas Bro. Driver kita kena tilang guys. Halo. Kenapa tuh bang? Tilang bang. Kalau musim hujan ya beginilah guys kondisinya.
Halo guys, lagi pada istirahat nih. Ini masuk trip ketiga ya. Ada Honda Harley, Kawasaki, Yamaha. Nah ini nih, ini yang mahal nih. Nah. Kita nunggu driver kita satu lagi ya. Oke guys, driver kita satu lagi baru muncul. Gimana, aman? Oke, kita lanjut. Oke.